Yalnız fotoğraflar gayet inandırıcı olmuş. Şimdi tek ihtiyacımız olan şey tutarlı bir hikaye. Yalnız eski enişteyle de bayağı yakışmışız ha. Deniz, iyi dinle beni. Biz Toprak'la çok mutluyduk. Sonra sen geldin, ona göz koydun. Sen benden neden bu kadar nefret ediyorsun? Bölme lafımı. Aç kulağını iyi dinle beni. Bu dediklerimi sakın unutma. Sen geldin, Toprak'a göz koydun. Sonra bir gece ona içirip koynuna girdin. Ben de size baskın yaptım. Bir baktım aynı yataktasınız. Amma hayal gücün varmış senin ya. Başka çarem mi var benim? Gonca bu fotoğrafları gördükten sonra ben gidip ağlaya ağlaya Gonca'ya bu hikayeyi anlatacağım. İşte sana bu yüzden bir hevessin Gonca demiştim diyeceğim. Eğer sana da sorarlarsa sen de bu hikayeyi anlatacaksın. Bu kadar. Şimdi bir tek Arda'ya haber vermek kaldı. Düşmüşüz yine telefonun içine. Öyle resimlere falan bakıyordum ya. Neleri çizebilirim diye. Hı. Ben bakarım. Otur. Bakın. Tamam. Ben bu evde prensesler gibi bakılacağım belli. Müsaade edersen Dışarıda konuşalım. iki cümle sarf edip gidecektim. Neymiş o iki cümle? Bir iki dakika dinleyemez misin beni? O kadar akım yok mu sende? Ya sen bütün hayatı zindan etmedin mi bize? Hala ne istiyorsun bizden? Ben sizi sevmekten, korumaktan başka ne yaptım? Söyle bakayım. Arzu canım hadi sen içeri gir. Hayır abi. Ben de buradayım. Ben de dinleyeceğim. Anneniz için endişeleniyorum. Vaziyet hiç iyi değil. Nesi var gene? Bunlarla beni kararımdan döndürebileceğini sanıyorsan... İstersen gel, kendi gözlerinden gör. Benim yüreğim dayanmıyor. Daha fazla kötü olacak diye korkuyorum. Senin içinde biraz insaf kaldıysa eğer... anneni bu halde bırakmazsın. ...iş kendi derdine gelince nasıl da kolay insaftan bahsediyorsun değil mi? Ben artık o eve gelmiyorum. Benim ailem Gonca. Bunu böyle bilin. Eğer Gonca ile evlenecek olursan... Dede. Ben buradayım. Isparta'dayım. Gonca ile evlenecek olmam annemi ihmal edeceğim anlamına gelmez. Ben her gün gelir görürüm onu. Halini hatırını sorarım. Sen hiç merak etme. Hadi canım içeri. Şimdi lütfen evimden git. Babamdan hala haber yok. Ben asıl Rıfat Ata Bey tekrar buraya gelirse ne yaparız diye düşünüyorum. Yapacaklarını yaptılar zaten Zeyno. Yakında bizi yıkamayacaklarını anlayacaklar. Gonca, sahiden hiç korkmuyor musun? Korkuyorum. Çok korkuyorum. En çok da sevdiklerime zarar verirler diye korkuyorum. Ne yapayım? Hı? Korktuğum için vazgeçseydim Toprak'la birlikte olamayacaktım.
Ya gerçekten inanamıyorum ben size ya. Bu nasıl bir sevgiymiş kardeşim? Ya ikiniz de çetin ceviz çıktınız. Ay durdurabilene aşk olsun. İstikamet nikah masası. Şey ne oldu? Gelinlik. Havalı dikecek. Eskisinden daha güzel olacakmış. Bak gördün mü? Her şey yavaş yavaş düzeliyor. İnşallah. İnşallah. Efendim Ece, Acil görüşmemiz lazım Arda. senin de paçaların tutuştu değil mi? Sana bir konum atıyorum. Hemen oraya gel. Tamam, geliyorum. Belki buradan bir şey çıkar. Gonca. Toprak sana nasıl evlenme teklif etti anlatsana. Teklif etmedi. Öyle konuştuk, birlikte karar verdik. Toprak sana evlenme teklif etmedi öyle mi? Bak bu hiç olmadı. Ben Toprak'tan hiç böyle bir şey beklemezdim. Neden? Gonca? Ne bileyim yani. Aklıma bile gelmedi biliyor musun? Yani umurumda olan bir şey değil yani. Zeyno, ben şu an babamdan başka birini düşünmüyorum. Babamı nasıl ikna ederiz? Kendimden uzaklaştırmadan nasıl evleniriz onu düşünüyorum. Ya gelmezse düğüne? Hı. O gelmezse düğün bile yapar mıyız bilmiyorum. Kızım daha düğüne var. Hem Tahir amca kıyamaz sana. Tabii ki bu düğün kederli bir düğün olmayacak. Tabii ki sen evlenme teklifi alacaksın. Ve tabii ki düğünün çok güzel olacak. Bak sakın Toprağa böyle bir akıl vereyim deme. Tamam mı? Aa yok. Söylemem tabii ki de. Söz mü? Söz tabii ki söz Gonca. Senin sözlerini biliyorum da ben. Şunları götüreyim. Bak onları iyice yıka sonra telve kuruyor çıkmıyor. Nurbanu, acil görev çağrısı. Yarın buluşmamız gerek. Bunlar bayağı öpüşüyorlar. Ece bunlar gerçek mi? Tabii ki gerçek Arda. Sana inanmıyorum. Yani bunlar gerçekse eğer ortaya çıkartmak için neden bu kadar bekledin? Bana kalsa ben hiç çıkarmazdım. İnsanın nasıl ağrına gidiyor biliyor musun? Sevgilim beni kız kardeşimle aldattı. Söylemesi kolay mı sanıyorsun? İnsanlar hakkımda ne düşünür, nasıl dedikodu yapar biliyor musun sen? Tamam, kardeşimle biz birbirimizi çok sevmiyor olabiliriz. Ama ne olursa olsun o benim kız kardeşim. İnsanların onunla ilgili kötü düşünmesini istemem. Ece, kız kardeşini bulurum. Ona bunlar gerçek mi diye sorarım. Sorsana. Sen bilirsin. Arda, Toprak'la Gonca'nın evlenmesini engellemek için başka bir yol olsaydı onu yapardım. Ama yok. Maalesef yok. O zaman bu herif aynısını Gonca'ya da yapacak eminim. Bilmiyorum. Bu evliliği engellemek için benim elimden tek gelen şey bu. Bu fotoğrafları Gonca'nın görmesi lazım. Al götür odasına koy. Olmaz. Komplo olduğunu anlar. Düşünsene odana giriyorsun her tarafta bu fotoğraflar. Ne anlayacak? Ne yapacağız o zaman çok bilmiş be? Hı? Ne yapacağız? Fotoğrafları Gonca'nın babasına vermek daha doğru. Yani bak, Tahir amca zaten Toprak'tan nefret ediyor. Bir de bu fotoğrafları görürse değil Gonca cümle alem öğrenir rezilliklerini. Hem daha güzel bir plan olur bu. Biz de avukatız yani. Biliyoruz bu işleri.
Aa, misafiriniz var. Kim bu sabah sabah münasebetsiz ya? Benim ben. Çık git ulan evimden. Çık git evimden. Vururum, gebertirim seni. Defol git buradan. Ya dur bir sakin ol. Ayrıca şunu kafana iyice sok. Sen bana bir şey yapamazsın. Niye biliyor musun? Çünkü sen ağırlığını kaybetmiş, gücünü yitirmiş bir adamsın. Sana ufak bir teklifim var. Onu söyleyip gideceğim. Öyle efelenmene falan gerek yok. Bak bu teklif senin için de çok faydalı ha. Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun ulan? Diyorum ki bizim Gonca ile Toprak dünya evine giriyorlar hani. Onlara düğün hediyesi ne alsam diye düşündüm, bulamadım. Sonunda buldum. Konağı alayım diyorum onlara. Ne dersin? Bana bak. Seni gerçekten alnının ortasından vururum Adnan Fuat. Sadece halı kirlenecek diye üzülür. Isıracak olsaydın havlamazdın. Kızım sen çık yukarı. Çık yukarı yavrum. Çık yukarı. Yok. Canan Hanım da kalsın. Söyleyeceklerimi o da duysa iyi olur. Fabrikanız her geçen gün kan kaybediyor. Müşterileriniz zaten kaçtı gitti. Borç desen gittikçe büyüyor. Bence yol yakınken teklifimi değerlendir. Hadi. Kaç para istiyorsun? Ya söyle, çekinme. Bana bak. Elimden bir kaza çıkmadan defol git buradan. Defol. Tamam, peki. Şimdi gideceğim. Ama bu konağı satmak için sen benim kapıma gelip ağlayacaksın. O zaman da ben istemeyeceğim. Hayırlı sabahlar. Baba, Ne oldu kızım? konağı mı alıyorlar elimizden? Yok öyle bir şey yavrum. Nereden çıktı senin şimdi bu aklına geldi böyle bir şey? Yok öyle bir şey bir tanem. Öyle bir şey olur mu hiç? Yok öyle bir şey. Ama o Fuat... Ya o münasebetsiz bizi sinirlendirmek için böyle şeyler söylüyor. Hem sen çok erken kalkmışsın. Sen niye kalktın yavrum? Hem böyle şeyleri canını sıkma lütfen. Hadi git birazcık daha uyu. Ha? Hadi güzelim benim. Hadi. Toprakçım, umarım henüz yüzük almamışsındır. Ali. Aşkım. Elimizde görmüş olduğun bu katalogda gül goncası şeklinde harika bir yüzük var. Aynı zamanda bu yüzüğün sugulit taşlı mor rengi de bulunmakta. Sugulit taşı, sonsuz aşkın taşı. İlahi aşkın mükemmelliğini, yeryüzündeki tezahürünü anlatan doğal bir taş. Ay şu taşın renginin güzelliğine baksanıza. Zaten sizi birbirinize bağlayacak yüzük de böyle bir şey olmalıydı. Değil mi? Evet. Yani bir süredir karışmadan dinliyorum da arkadaşlar siz neyden bahsediyorsunuz? Nasıl neyden bahsediyoruz? Nasıl neyden bahsediyoruz Toprak? Nasıl yani? Vallahi toprağım ben bunu duymamış olan ha. Gerçekten. Yani arkadaşlar ben yüzük işini hallettim, o iş bende. Peki ne aldın? Anturaj mı, Beşiktaş mı? Yani o iş bende işte, karıştırma. Ay delirtme beni. Ne aldın Toprağım söyle. Söyle. Yalnız aşkım o benim repliğim. Ne aldın toprağım?
siz o yüzüğü anca Gonca'nın parmağında görürsünüz. Ay çatlayacağım gerçekten meraktan ya. Ne aldın? Peki öyle olsun. Peki. Sıradakine geçiyorum. Düğün. Yatta mı? Sarayda mı? Gölde mi? Kırda mı? Konakta mı? Nerede? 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 Yani aslında hani durumlar böyleyken biz öyle şatafatlı bir düğün falan düşünmüyoruz. Tahir amca da henüz ikna olmadı. Gonca'nın da morali bozuk falan. Biz daha sade, sakin bir düğün yeterli olur gibi geldi yani bize. Ya arkadaşlar tutmasanıza siz beni. İşim var benim. Heh. Canım benim hoş geldin. Hoş buldum. Seni bu delilerle baş başa bırakıyorum ben. Ama dikkat et bak sana yüzük falan aldırtmaya çalışabilirler. Alma tamam? Ne oldu? Neden toplandınız siz? Ya Toprağımla Gonca yengeme böyle büyük, şatafatlı, güzel bir düğün organize edecektik de Toprağım istemedi. Küçük bir nikahla geçiştireceklermiş. Arkadaşlar Gonca'ma yazık değil mi? Onun da güzel bir evlilik teklifi organizasyonu olmasın mı? O da olsun yani. Olsun. Zaten Nurbağa'nın bir iş olacak dediyse o iş olacak. Olur mu? Olur. Arkadaşlar, hepimiz aynı fikirdeysek evlilik teklifi organizasyonunu başlatıyorum. Koy kız. Organizasyonumuz Togon. Canım. Sen niye bu saatte uyandın? Adnan Fuat gelmiş. Bizim konağı satın almak istiyor. Gonca'ya düğün hediyesi yapacakmış. Sen ne diyorsun ya? Ben Rıfat Ağa'nın yanına gideyim. Halil. Ha? Ben mi güzelim Gülümser mi? Canan. Canan. Canan kurban olayım ne yapıyorsun? O ne biçim soru öyle? Senelerdir aklımın içinde dönüp duruyor. Canan. Kurban olayım. Bak sen kendini iyi hissetmiyorsun diye ben evden çıkmıyorum. Ama hadi. Sen de biraz toparla kendini hadi. Seni hınzır. Dümdüz Gülümser diyemediğin için böyle kaçak göçek cevaplar veriyorsun değil mi? Canan. Tabii ki sensin. Sensin en güzeli. Sen güzelsin ki bak biz bunca yıldır seninle evliyiz. 2 tane çocuk yaptık değil mi? Yalan söyleme bana! Babam seni tehdit etmemiş olsaydı da evlenir miydin benimle? Canan kurban olayım hadi biraz durul ya. Hı? Hadi. Dümdüz cevap ver bana! Gülümser mi daha güzel, ben mi daha güzelim? Sana göre herkes benden daha güzel değil mi? O bir onluk yer cücesi, sarı çıyan Pınar bile benden daha güzel. Ben güzelim lan. Duydun mu dediğimi? Ben güzelim. İçinizde en güzeli benim. Makyajlıyken dünyanın en güzeliyim. Yeter ya, yeter. Tamam, tamam. Ağlama yavrum, ağlama hadi. Hadi ağlama. Bırak! Bana yalan söyleme. Yalancı. Yüzük alayım deme sakın Emoğlu. Niye? Mehmet'im hem Gülümser'e aldığı yüzük bende duruyor oğlum. Sen bir ara gel de alıver onu, Goncam çok sevinir. Çok zahmet oldu ama sana. Ne zahmet oğlum, zahmetim olur.
Mehmet'imin gülümsere aldığı yüzük bana bıraktı. Hala sende kalsın. Sen bunu saklayıver dedi bana. Bu çok güzel ama çok sağ ol, çok teşekkürler Havva hala. Takması nasip olmadı. Onların sevdası acı bitti, kötü bitti. Allah size göstermesin. Daimi mutlu olun yavrum ömür boyu. Bana da çocuklarınızı sevmeyi nasip etsin inşallah. İnşallah. Gelinlik de yakında bitecek inşallah. Hadi bakalım. Hadi sen artık kalk git. Gonca merak etmesin seni. Tamam. Hadi git gari. Tamam. Hadi bakayım. Tekrardan çok teşekkürler Havva hala. Hadi bakayım. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar. Öncelikle dünyamızın geçeceği, yani evlilik teklifinin gerçekleşeceği mekanı tasarlamaya ihtiyacımız var. Bunun için de hem Gonca'nın hem de toprağın ruhuna hitap eden şeylerden bir aura yaratmamız gerek. Evet. Biz mesela düğün için suyun üstünde, suyun altında, yerin 7 kat dibinde çeşitli denemelerde bulunduk. Hayal et. Suların üstünde rengarenk, çiçekli, fener alaylı sandallar. Sonra ben bunun üstünde bir zeybek oynadım mı? Bak! Aşkım! Ama Nurban Hanım hiçbirini beğenmedi. İşte düğünümüz burada olacak aşkım. Bir ilke imza atacağız, birlikte tarihe geçeceğiz. Burada bizim sayemizde düğün turizmi başlayacak. Ali bayılıyorum. Ben de sana bayılıyorum aşkım. Bu kadar mı etkilendin kız? Betim benzin attı. Ali gerçekten. Anam. Toprak! Gonca! Gel yetiş. Nurbanu beni bırakma. Yavaş. Beni bırakma Nurbanu. Aşkım. Bırakma beni. Aşkım aklıma bir fikir geldi. Şimdi Gonca yengemle Toprağın bu izdivaç için çok uğraştılar, çok badireler atlattılar ya. Acaba diyorum ki şanlı Isparta sporumuzun stadının ortasına helikopter mi indirsek? Evet Zeynep. Gonca ne sever, nelerden hoşlanır, ruhunu ne besler? Yani biz İstanbul'dayken çalışmadığımız günlerde karış karış gezip orman, göl bunları arıyorduk. Gonca doğayı, çiçekleri çok sever. Doğa. Ya bu işin olacağı varmış şükür ki ya. Isparta'da gölden ağaçtan bol ne var? He? O yüzden gitmedi zaten buradan. O yüzden çok sevdi Isparta'yı. Başka? Hiç sevmediği şeyler de var. Mesela havai fişekler. Kuşlar ölüyor diye çok sinirleniyor. Onu yapmayalım. Evet. Toprak. Toprak ne sever? Yani benim abim güzel olan her şeyi sever. Evet. Ben Toprağım insanları, gülleri çok sever. Ha bir de türküleri çok sever ki müzik bence en mühim şeylerden bir tanesi. O yüzden o iş bende evelallah. Evet Zeynep, o iş sende. Bende. Toprağım. Ha? Tamam kardeşim, tamam. Ya Toprağım adamların en hassası organizasyon çoktan yapmış bile. Bizi adanın burnuna çağırıyor. Ya Biz o kadar brainstorming'i boşuna mı yapıyoruz ya? Aman. Ya gözleri ışık saçan nur yüzlü kadının mühim olan onların bir arada olması değil mi? Ha? Aralarında kimse olmaması. Gerisi boş. Yani akrepler, çıyanlar uzak dursun yeter. doğru. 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 Doğru.
Beni niye buraya çağırdın Arda? Ben size bir söz verdim. Gonca ve Toprağın evlenmesini engelleyeceğim diye. Bu zarf ne? Açın kendiniz bakın. Bu kız kim? Nereden buldun bunları? Arayınca buluyorsunuz Tahir amca. Bu kız Toprağın eski sevgilisi Ece'nin kardeşi Deniz. Yani evleneceği kızı kardeşiyle aldatmış bu. Neyse küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Yani bunlar katil değiller, aynı zamanda ahlaksızlar da. Fotoğraflardan Gonca'nın haberi var mı? Yok. Yani direkt Gonca'ya götürmem yakışıksız olur diye size getirdim. Çok güzelmiş burası. Keşke babam eve dönseydi ya. O yüzden getirdim seni buraya zaten biraz kafan dağılsın diye. Hem birazdan bizim çocuklar da gelecek. İyice açılır yani kafan. Herkesin dikkatine bak. Tekrar diyorum yengem bunu piknik zannediyor. Tekrar diyorum yengem bunu piknik zannediyor. Ay aşkım anladık. Tamam hadi. Ne bak hatta geliyorlar. Tiplere bak Daltonlar. Hoş geldin. Ya. Canım. Toprağım kardeşim. Yenge ne haber? Duydun mu yenge dedi. Ya hani buraya pikniğe geldik ya. Vallahi ben kurt gibi acıktım toprağıma. Yeriz yeriz birazdan yeriz. Hadi geç. Aşkım gel. Geç sen. Aç bakalım. Masalı sar yaramı her dikeni kalbe saplı gül masalı sar yaramı Gonca Aydın bu yüzüğü bana hava alıverdi. Öz babanın annene aldığı yüzükmüş bu. Çok mutlu olalım diye verdi. Onların aşkını, sevgisini, mirasını taşıyalım diye verdi. Gonca. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Evet. Evet. Gül masalı sar yaramı belki biter mutluluk sonu. Fatma Ana'yı da gösterelim mi yüzüğü? Hemen gidelim. Ama önce bana bir daha sarılsana. Tamam. Keşke babam da ne kadar mutlu olduğumu görseydi. Görecek. Hadi selfie çek. Hadi. Ay.
Gonca! Gonca! Gonca!